Norok khoroknwi tini viral khainai. Chagra guys, hingke rang riya khuna. Yang payo na re. Bokai na re, bokai do aram, bokai do. Chini yong hai ole ole ni tongkha, guys. So, hingke dol rok haino hai lamsogo ani YouTube channel o norok bahai tong, ang kha khlai norok kaham no tongo nai, hingke tini khe ko tiyar wngjak, mostan wngjak, Ras Mela naina bagwi, hingke tini to Ras Mela festival chini yango Kamalpur Dholai o, hingke amono naina bagwi chwng tabuk thanglainai, hingke norok nai tongwi ta ani vlog bai baksa choyawi, o dini hai khe no, o dini hai khe mane thangnai video ni hai khe choyawi nai tongdi, hingke tabuk hingke thana bai ang joto ready wng baijak, hingke ri rok joto kan baijak. Hingke norok nai tongdi Ras Mela Festival Manipuri Ras Jatra ta. Mela rok jojomi jomiya norok to nukma khana hingke swkang coming soon no hingke okay nai tongdi hingke tabuk thana nai tongo ta hingke amswkno hingke nokni nokhornai tabuk ang. A few moments later. Bwskangni gate norok nukma khana Maharas Lila Festival and Fair. Hingke tini hingke last date 15 tarik November mas 2024. Hingke dol rok finally phaikso paikha Ras Mela o tini last ni hingke ba. Hingke borok rok bwswk khe bangma norok nai tongwi ta. Teibo norok no phunuknai ani mukha rok nukya wng tongkha na kisa. Hingke teibo phunuknai norok no, norok nai tongwi ta guys. Borok bangmani guys, pura tabuk khe pura stage par wngwi phaikha chwng yango. Borok bangmani ta sasdi asta aswk khe borok kwbang. Teisa hor thukha khe tei bangnai guys, norok nai tongdi bahai khe jomi. Hingke sinijak rok bai sobo sobo bai malai no saimanya ta chwngbo. Hingke hai to baikha. Hingke nai tongdi ta. Jeswk hor thururuk aswkno borok bari rwrwk norok nukma khana guys, bwswk lama chakya wng tongkha. Char dige no borok gurijak. Hingke tabuk chwng naidi chowmein rok phaljak, yango egg roll, hingke khe chwng tabuk decide khe khe egg roll chagana hinwi, hingke phaidi egg roll chaini gana oroni o dugani bahai thoda thokna thokya. Chagana guys, hingke rang riya khuna. Oi rang ri khuna bo, oi, ya khuna, ya khuna. Kaos, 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 guys. Hai, guys, chagana do sama bore no, desa phungnai tongnai. Guys, chagana do sama bore no, desa phungnai tongnai. Kane ku deure. Bosuk borok bangkha norok nukma khana dol rok, hingke aswk jatwi chini yong hai ole ole wngwi tongkha, guys. Ani mwkhang rok se kali ana. Chini yong hai ole ole wngwi tongkha. Kauda. Yango mela o phaimang phaimang se sister bai malai rikha naikhe de. Ukologo. Hingke chwng khoroktham. Guys, tabuk hingke Nakadola karinai. Tabuk hingke chwng Nakadola kana hinwi Nakadola phaising phaipai khe chwng. Ticket tan tongo tabuk hingke guys, narok nukma khana. Nakadola kasinai tini hingke khe. Guys, ticket tan pai naidi. Ulta rok khaisi bunuk ulta rok. Ticket rok nabai se chwng bwswk naidi bwchaui ma tongkha, aswk khe baluk kha naidi bwswk borok bang oro, oh my God. Chini dol masa khe swkang swkang thangbai se, o kwna hadi bwchai tongkha bo oro saichung khe. Bo swkang thang paikha hingke ba bahai khe chwng bai ma kasinai bahai de ba. Oh my God! Oh my! Oh my God! Oh my God! Yang payo na de. Bokai na de, bokai do aram, bokai do. भाई तो किधर गिर गया? ये भाई तो डरता ही नहीं है। ऐसे बैठा रहता है यहाँ पे। Pura bo kiri suka, pura kalai da hai suka bo. अभी का मैंने सेकंड टाइम। Khewang oro sima kasi o. Ang hai oro ma kaka. Hello guys, dara kiri to ko. Second time daw bai kamani guys, kake onek pura heart attack na naitanga. Life ni second time tabuk Nagadola kaibe kya, kake second time no, second time no, first time kake ai to mama bai tabuk ke second time. Se first time kamani video nai kake norok sadi comment khai sadi, norok link rinai kake second time. Lagi yang nai di. Nata sanai ke de. Ma, naba, naba. Ai chu, thani Nagadola kai di thani. Yang ke ko. Tuma. Oi, oi, bo bahai thai ma. Oi, dalo bo bahai. Tuma. Tuma. Guys, tabuk hwnkhe chwng tabuk photoshoot khai tongo, location lai tongo. Yang lightman, cameraman, ha? Bagman. Yo. कैसे हो? अच्छे हो? Miya phai se ba siring siring tana ano sate ya. Nugya ble. Nugya pung. Nugya ya ang nogo si. Tamo khai kok khlai yala. Enu. Bai ang khina musa, khina musa tongo de. Oi tongo de ta jare khi gana ko. Oh. Oi bisingo na hala. Oi guys. Oh guys, toilet bisingo. Wow, bro. Same to same ke slamjak. ओए कैमरामैन, मेरे को भी फोटो खींचो थोड़ा। Tabuk Debrotro brother hikke o bini dolno photoshoot khaina di. O borok ni se photo bui to. Ang hikke vlogger khai to. Iko this. Vlog. Bini bo camera khai suja. Je reels video khai. Oh. Iya ko hade. Ang post de Alka. De Alka. Alka post. Nai nai di bwswk dal borok kutung kutung khe yokjak, chwng tabuk obono kisa pai chalainai, norok nai nai di. Tabuk hingkha khe dal bora chalai sinai. Dal bora chalai sinai. Ano hai video man no bo kisa no. Nai nai khe video man pang. Kisa khana amtwi ma hembo. Dal bora chabai si tabuk kopi. Tabuk khe tas tang nai khe de. Guys, hingke tabuk chwng nogo thanglai sinai. Hingke sister bo nogo thangkha, mela rok chumai nai no. Hingke khorang rok khnai tongma khana. Guys, ang kutung, kutung, kutung ya, bagwi kutung ya tabuk. Ari, nayok, mun nayok to mun himba no. Aduh da. Hingke, yang tema sana vlogger tom jana khekla. Eh, vlogger, vlogger. Vlogger. Vlogger, vlogger chini oro. Ang bai bo hwnkhe khoroknwi vlogger tongo. Hwnkhe amswkno. Thanglai sinai ta tabuk nogo. Ani khorang khe khwnaliya na, background ni bagwi khorang khwnaliya na, guys. Hwnkhe next time rogo jodi se rang tongkha hwnkhe norokni bagwi kaisa mic, mic ma painai. Oi! Chowmein full plate. Chowmein full plate, Nagadula, 70 taka ni. Hey, Nagadula 70 taka ni. Chowmein full plate. Hey, yang nahade. Chini mwnai so nahade khar, khar thamai ga. Ani YouTube kana muchungjak le phung borok. Oi, dona. Chowmein full plate. Nagadula. Oh, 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 buka. Nini 5 kg makeup. Oi, 5 kg makeup kak thamai ga. 5 kg. Tamo ani sunglass. Ani sunglass ang nai ble. Norok wngya, norok huda kok rio, norok wngya. Ani hai babai khorok ni khe chowmein chanani bagwi nai tongo. Hwnkhe ang yango achukjak norokni bai. Chini chowmein phai paikha, toktwi bai khe norok nukma khna, guys. Hwnkhe Egg chowmein di. Egg chowmein, chowmein. Egg chowmein hin, toktwi chowmein. Thago hai jokha hai thago thago. Jan ja bwrwi jodi si mela phaiya khe jolijak tongkha khe norok putul rok gift ri ridi hinkhe no nini bwrwi hamthanai. Kwbagwi thunani hinkhe aram pura. Tabuk hwnkhe khe nogo thangsinai kha, hwnkhe yang nok naidi, nokni panda twi phaikha mo, hwnkhe tabuk hwnkhe nogo thangsinai norok nuk mannai. Tabuk baji tongo, koita baji tong? 3ta. Do hwnkhe dol rok siyari bo buye buye wng phaikha. Buye buye. Buye buye sinho. Ba. Buye buye khna hwnkhe. Hwnkhe siyari bo buye buye wng phaikha, norok video rok chajak tongkhe like, share, comment khaina ta pokdi. Next video phai tongo, bye bye dol rok. Take care.